Inquiry, commission of inquiry imene adayipanga institute nthawi imeneyo adali a president opuma, Professor Peter Mutharika, itatuluka, inagwiragwira ntchito yake. Mmene amamaliza a Mutharika, Amalawi titawathothola mboma kuti iye ayakulu Zavuta. ndi gulu lanu. Zavuta. Mwaonjeza. Zavuta. We don't want you anymore. Tiye nzipitani. So adambwita kumeneko, nkuchoka mboma. Ripoti lija litabwera lidakafikira m'manja mwa president amene alipo pakadali pano, Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Ndikukumbukira in our recent interview ndi the team of APAM, madzakamba kuti ma context amu report limene lija angakhale ife eni ake maobino sitikuwatani. Sitikudziwa. Sitikuwadziwa. Muli chani? Silinatuluke nthawi imeneyo, mpaka pano lero tikukamba pano pa 7 July silinatulukebe. Ayi, Amalawi sakudziwa kuti muli chani. Ndiye kwakhala kuli nkhani yokhudza anthu amene adapha amasambuka. Kumeneko kudavumbuluka nkhani zina zomwe zidafotokoza kuti kukhala ngatitu ena ake akuluakulu aboma zikuwakhudza. Kudatchulidwa Ntaba kumeneko. Adawapanga implicate. Adawapanga implicate. Professor Mutharikaso adawatchula. Amutharikaso adatchulidwa kumeneku. So iwo Amutharikawo atulutsa chikalata kuti iyayi, akuluakulu, musapange choncho. Ine izi ayi. And in fact, chifukwa choti zimenezi zidayamba nthawi yanga, zidachitikapo kwa kanthawi, komanso zidachitikira mawanja ambiri amene adaluza miyoyo ya abale wawo akhungu achi albino, tiyike inquiry commission imene ndidakhazikitsa ndine amene ndimafuna ndimve kuti chidachitika nchiyani kapena chimachitika nchiyani. So pakadali pano ili m'manja mwa Achakwera. Bwanji kumeneko ayitulutse? Sakuyitulutsiranji? Mwina tipereke background yotero tisanayambe kuyikamba nkhaniyi bwinobwino. Do you have any additions? Yes, I think mwina pa background ipa unayamba bwinobwino kunena kuti mu March 2019, Mutharika, after public outcry, anthu akudandaula kuti anthu akumasowetsedwa, anthu akuphedwa mosakhala bwino, ananena kuti pakhale inquiry. Mu nthawi yawo ya Mutharika anapatsa duration committee imene kuti itulutse report. Kudali ma statements osintha ambirimbiri nthawiso ya DPP. Tatulutsani ripotiro. Nthawi imeneyo kuli nduna achina Mike Botoman ndi azinzawo, amati akalankhula lero izi, mawa alankhula zina. Zasintha kulankhula zina. In 30 days titulutsa, kenaka chete. Zina. Mpaka anatuluka mboma. Okay, now our understanding is kuti mu November, December thereabout 20 omweyo imene boma la Tonse linabweramo, report limene lija lidakaperekedwa kwa the president, Dr Lazarus Chakwera. Okay, litaperekedwa, mmene mwafotokozera, tikamafunsa samafotokoza bwinobwino. I remember that time kuti press officer timayankhula kwambiri ndi Brian Banda. Itangotuluka kumene, State House inapanga trash kuti ripoti ili lalephera kufotokoza kuti kodi amene akumapanga fuel ma acts opanga abduct ma albinos ndi ndani, anthu akhungu achita albino ndi ndani, amene akumapha anthuwa ndi ndani, kodi misika yake nditiyo. So State House idanena ngati kuti ripotilo lidaperewera. It was substandard. E, paja mawu amakhala amenewo za substandard. So kuchokera nthawi imeneyo adatiuza kunena kuti a president akufuna pakhalenso some new terms of reference, ndiye pakhale a fresh committee imene iti iunike zimenezo. Ku background yonena kuti a president asanalowe mboma, ali president wa MCP, ngati ku opposition leader, ankanena kuti ine ndikadzalowa mboma, within 100 days ndizapanga institute a fresh inquiry. In fact, adanenanso kuti mchitidwe umenewu udzatheratu mdziko. Yes, zimene zozo it's on record. Sikuti kapena sonzochita so kuti mwakuti mwakuti. Program iyi ine ndiwe sikoyamba kapena nkhani ya ripoti yokhudzana ndi No. sikoyamba No. ngati ukumbukira bwinobwino. No, sikoyamba, sikoyamba. Tidapanga emphasize kuti it's important kuti ripoti ili libwere ku public. And siluso ndamva ena akulankhula pa Facebook page kumanena kuti kodi inu bwanji mmango za mtsogoleri wa dziko nthawi zonse, mukambana ndazi kazanu manyumbamo basi zikuthera pa president? People have to understand the president is just not a nobody, ndi mtsogoleri wa dziko lonseli. Anthu akamaba mankhwala ku Chikwawa, clinic ya ku Chikwawa kumusi uko, kaya kuchitipa uko, mankhwala nkumasowa, samaloza osowa khalidwe kumene kucha mtsogoleri wa dziko akuti chani? Amaloza utsogoleri. Exactly. Umbava ukachuluka mdziko, kuti anthu akatere afwambidwa, akatere, amaloza mtsogoleri wa dziko kuti khangati chitetezo sichili bwino mdziko muno. Chilichonse chimapeza chikayende chimakathera kwa mtsogoleri wa dziko, chifukwa ndi amene anapatsidwa mandate yopanga govern dziko lino. So tiwauze anthu kuti tikamabwera pano nkumakamba za mtsogoleri wa dziko, we don't hate the president. No. We don't. We have no reasons. Remember, John, at the times of DPP, tikabwera pano makadeti ku DPP amakwiya kwambiri, inu mmadana ndi amutharika, and we made the very same statement kunena kuti no, ife sitidana ndi Ayi. Amutharika, ndi number one citizen. Madzi amene akumwa, magetsi amene akugwiritsa ntchito, galimoto zimene akugwiritsa ntchito ndi mafuta omwe, taxpayers' money. So tikuyenera kumakumbutsa checks and balances ndi ntchito yathu. Tikuyenera kumakumbutsa kuti yaya bwana, iya, musawere. Muphothola. Taona anyamata anu zimene akuchita. Okay, anyamata anu akuphwanya malamulo, angakhale apansewu chifukwa tayika number plate yolembedwa ana adadi. Tinkatero. Talk to them. Tinkatero. Kompa, okay, ena ku DPP ko anatida, ena adatipatsa mayina pano nkutitchula kuti ndife akongeresi. A UTM inu. Ena a UTM, we were branded all sorts of names and we didn't stop. We are doing the same even in nthawi ino ya Tonse Alliance. Now tingowapanga assure Amalawi, of course the president, I know kuti amaonera program iyi. Kwambiri. Kunena kuti we shall not stop kuwauza pamene pakuphonyeka. Ndikuwakumbutsanso. Kunena kuti pajatu mudatere. Nthawi zamakhoza chuluka. Kumvapo mpamene timatsukuluza. Ehe, mukupanga izi, mudanena mudzapanga izi, mukulephera, timachapa pere kutsukuluza nkuyanyika, no apa mukalanya. So sitingakhale chete chifukwa chonena kuti akuti tayika mbakamba. Ndipo tidzayika mbabe mpaka zinthuzo zikonzeke. Now, coming back to statement imene atulutsa Amuthalika, if you go through it, I know we have gone through it together, kuyiwerenga bwinobwino, Amuthalika adzambatuka Director of Public Prosecutions atanena kuti apolisi tayambani ma criminal proceedings against Amuthalika ndi Antaba, poti khangati mbuyomu adawatchula anthu awa. So Amuthalika akuti akudabwa anu kunena kuti to Amuthalika akuti there is a propaganda by the current administration. Kodi waja, wait, amomo mangiro ombi nkulu chani? Okay. So mu front yake. This is not the first issue. Ina ikhaliso ya TP afuna za. Nkhani ya TP adadzambanuka so kupepani ineyo kumeneko sindiyankha. So I will make side so makito kwabwino. Amaoko. So ino kumangidwa kwabwino. Bakili anamanga, Bakili mwamuzo, Bakili amanga, Kamuzu anamanga. So wandala sawakumangidwa. Chichakufa anamanga, iwo aso ndikumbukira anamanga anali uku kulumbadzo mwe ujanaona kwenye kwetu. Sukumbuka kudzutsu. Ya midnight 6 kangare kulumba. Sono lino. Awo momangidwa. Na ebakaye de akunena kuti ine ndikuona kuti anthu afuna kundiyipitsira mbiri, ine ndi amene ndapangitsa kuti pakhale inquiry. So ndikuyembeke tikudabwa kunena kuti this is where no, we are saying no, why is it important kuti Achakwera aitutse pa statement yake imene ona kuti if Achakwera does not bring that out, insinuation imene apereka Muthalika mu statement mwawo iyamba anopita no kwa Chakwera, chifukwa kunena kuti chilungamo cha nkhaniyi ili mu ripotiro. Kodi ripoti lilero tinayota Muthalika lina? Akutero, anenaso choncho kuti Nalo, eh. nga if you don't release it, I will be compelled to make it public. So osangolipanga liliziwo. Aya kuti for the respect, yes, for the presidency. What is in the report? What kwenikweni? Yeah, ripoti tu mmene cholinga chake cha ripoti tu chimene chipanga establish zimene mazifotokozenu paja kuti chimachititsa njani. What is in the report then kuti a president sakulitulutsa? Substandard, fine and fair. Chabwino. Okay, mene adaonera kumene mukuti ankayankhira Brian Banda, substandard, koma lomwero lili ndi a Mutharika, lidakaperekedwa. Anthu abada akhulupirira nthawi imene kuti tapangani kafukufuku kuti zimachitika nchani. So ma gaps ali mmenemo, koma why not bring it out kuti tione kuti How substandard is zinthu it? Izizi, Jona, let's remember, zimapanga affect ife Amalawi. Okay, akamwalira, akaphedwa munthu wachialubino, sikuti zimapanga affect a president okha ndi No, nduna zawo. no, Ayi. no. Number one, zimapanga affect family imene yaferedwa nthawi imeneyi, zimapanga affect mudzi umene waferedwa nthawi imeneyo, zimapanga affect amfumu akumeneko, a DC akumeneko, that community, and then it affects us as a whole, as a country. So ndikukhulupirira kuti ma public documents ngati Ngati awawa. ndi bwino anakamatuluka, tizidziwa chilungamo chake kuti chikuchitika ndi chani and substandard or standard. Yes, ndakupya kandosapya. Zituluke timve, tiziti amene munapatsa alembe zinthu watu sanagwire ntchito Now, yawo. Imagine mmene zinalili za ACB muja. For instance, president wapanga order, ndikufuna report on this, eh? These are public institutions amene they are accountable to Malawians. Now a Chizuma apereka report, latuluka, the president is coming back to the public. That's commendable, eh? Kwambiri. Akuluakulu, napanga kuti pakhale ichi, this is what has come out. Ngakhale sindikusangalala ndi apa, ndi apa, ndi apa. Mmene adanenera Chatuluka muja. ndichiti, chatuluka ndichi, fine No, and fair. As we speak, ndikuti a president ali ndi report ilili la kuphedwa kwa anthu akhungu la chialubino, ali ndi public sector reforms report. So ndimanena kuti pamakhala nkhawa kapena kukayikira. When you don't release it, anthu amanena kuti kodi atasuzumiramo anaonamo chani? Aonamo chani? Aonamo mayina. Mwakufunsa apa kuti kwenikweni muli chani? Ngati a Mutharika kuti ngati salitulutsa, ineyo ndikungowapatsa kaye ulemu kuti iwowo ndi apresident paka dali pano, ngati salitulutsa, ineyo ndikhoza kuchita moteromo. Muli chani kwenikweni muli ripoti? Pamenepo, chifukwa tisayiwale kunena kuti kwathu kuno kuli ma beliefs osakhala bwino, and ukapita not just in Malawi, Tanzania had the same issues, amazipanga connect ndi anthu andale and zisankho. Literature, that's what it says. Zamatsenga kumene. Yes, kuti anthu andale amagwiritsa ntchito zimene zija. So pofuna kupanga clear that one document iyi, commission of inquiry iyi adayikhazikitsayi, anthu amataka amakumana, amagwiritsa ntchito misonkho ya Malawi, sina ndalama za Mutharika za mthumba. It was taxpayers' money. It's a public document. Well, Jona, ndifuna nditsukuluze apa. Chabwino. Number one, if a Ntaba ndi a Mutharika apangidwa implicate nda anthu amene nkhani imeneyo idawakhudza, a DPP akunena zoona, a Director of Public Prosecutions, anthu amenewa ayimbidwe mlandu, afufuzidwe. If they are implicated in allegations, they have to clear themselves, yes. Komanso ripoti limene lili m'manja mwa president paka dali pano lokhudza maalubino lituluke. Lituluke. Malawi amve tchutchutchu wa chomwe chimatigwera kuti tidzipitirira kutaya miyoyo ya maalubino mdziko muno. And a president azichitira ubwino iwowo ndi ofesi yawo, integrity yawo, reputation yawo, chifukwa ndimanena kuti anthu amayamba kuganiza kuti kodi chikapangitsa jenkha. Amayamba kupanga ma assumptions ndikumapanga speculate. Samakhala very wrong assumptions, but wrong assumptions, wrong allegations, implications, chifukwa kuti they don't have correct information. That's it. He, ndimakamba za sari, kamba za public sector reforms, kuti kodi achakwera kunja kuno anthu akamanena kuti mwina kapena adaona pena ponena kuti tikakonza nkhani za ma allowance, tikakonza procurement issues, ndiye kuti boma lidzisowapo sololera. Ndaona kuti tisachipange release. So anthu kuganiza kumene kuti you can't stop them, you can't. Chifukwa chinthucho sichinatuluke poyera. Tikumbukire kunena kuti tikakhala m'maudindomo, tili mmenemo kutumikira Amalawi. Tili mmenemo kutumikira anthu amene tsiku lina lake adalawirira 4 koloko, 5 koloko kayima pansi pa dzuwa kuti akaponye voti, atisankhe tikhale pa mpandopo. Tikafika pamene paja, tiyeni tikumbukire kuti tili pamenepo kuwatumikira iwowo. Uthenga kupita kwa atsogoleri athu, kaya muli ku parliament, kani ndinu nduna, Ndinu kansala. Kani ndinu a president, kani ndinu akansala, komano ma offices amene wawa, even mu civil service muli anthu amene tidawayika kuti akagwire ntchito mbomawa, atithandizire ku nduna, tiyerekeze wa zaulimi kumene kuja, tithandizire kuti miyoyo ya Malawi itukuke, ipite patsogolo. Otherwise tidzakhala pomwepomwepo mpaka kalekale. Nifake nkhani yakuti we are rising pena pake kumandimvetsa Umamvetsa chisoni kwambiri. kuti we are a new Malawi is rising. Kumamvetsa chisoni kwambiri. No, not when reports asakutuluka chonchi, mafanire No, kuti no, look at this. Ukakhala ndi scale, right? Chonchi. Okay? Ukamayeza, terekeze nyama kapena chimanga, chikuyenera kubalansana ndi scale ija. Ndiye ikakhala scale yokuti ukumayika mwala uku, katundu uja ikuyenera kumapanga chonchi, kumapanga float, kumapanga balance. So when you have a country where ma negatives achuluka, ma positives atsika, it's very sad kupanga claim kuti we are rising pamene you are plummeting. Kunoko the story appears to be different. Mavuto achuluka kwambiri kusiyana ndi zomwe tapanga achieve. The rising yono ikubwera pati? Zoopsa kwambiri. Tibwera. Ndimafuna ndingomaliza Tamaliza. kuti pamene manena kuti mukasankha anthu maudindo, ndiwakumbutse aliyense amene ali pa a public office yonena kuti akuyendera misonkho ya Malawi, makamaka Achakwera ndi Achilima, makhansala ndi ma MP. Awa ndi antchito. Ndimafuna ndizibwereza bwereza zimenezi. They have to remember these people ndi antchito amene amalembedwa ndi anthu. Akalembedwa ndi anthu, okulembayo akanena kuti apa mkuku mukulephera pa ntchito yanu ABCD, nere singamapange makani kuno, ine ndikuthabe. Iyo bwana akakonera kuti zikuvuta, takonzani. So ma public positions amene tikuyendera misonkho ya Malawi, tiyeni tikhale very careful. Mawa limafika. Mafuna tipumire. Tipumire. Tikachoka kumeneko, we are being forced here, being forced to change a topic, at least atuke mnosakabaza manenika. Triple M tili naye pano. Tidakambapo nkhani yokhudza the super high five mmatete. Nkhani imene ija tiyibwere, tifotokoze muno It's bwino important. pano. Imene ijayo tiyisakanize ndi nkhani yokhudza Malawi is rising. Rising. So we'll be here for an hour kudzakamba chimene chijacho chophatikiza ndi chinzakechi, because they are looking like brothers or a brother and a sister. Malawi is rising ndi super high high five. Five. Tidzaziunike bwinobwino kuti ifeyo mbali ya kuno Tikuziona bwanji. Ukokoso akuona Akuonanso mutani. Komanso akakhala kumeneko adziona kuti kodi ndeti ife tikuona chonchi koma anzathu akuona chonchi, tingakonze pati ndi pati. We will be back shortly. Flames ili kukosafa ukuku, so tikhale tikubwera posachedwa pompa. We'll be back. Balala atengesana mama. Ife kwetu ni kuonera. Pirana kuba kuundula mama. Indikani muyaluke. Kilala chuma mukatula na bale. Ife sitikulelezani. Nyengo yozizira yafika. Akatswiri za nyengo afotokoza kuti chaka chino kuzizira kwambiri kuposa zaka za m'mbuyomu, kutanthauza kuti matenda amene amadza ndi nyengo imeneyi atha kukhala ochuluka. Kupewa kuposa kuchiza. Maranatha Natural Healing Ministry. Musalole kuti mavuto ngati chibayo, mphumo, kubanika, zimfine zokakamira ndi ena otere akusowetseni mtendere pa nyengo imeneyi. Chulukitsani chitetezo cha mthupi mwanu ndi ma herbal supplement a Maranatha kuti mupewe mavuto odza ndi matenda amenewa. Ma herbal supplement a Maranatha amathandiza kuchulukitsa chitetezo cha mthupi, zomwe zimapangitsa thupi kukhala ndi kuthekera komenyana ndi matenda monga chibayo, mphumo, kubanika, zimfine zokakamira, BP. Shuga, matenda a mtima, chiwindi ndi mapapo, kuotcha kwa miyendo komanso mapazi, ululu pokodza, likango komanso mitundu yambiri ya kansa. Musapsinjike chifukwa cha nyengo yozizira. Imbani foni lero pa 0888 381 131 kapena 0996 867 190. Maranatha Natural Healing Ministries, dziko la thanzi, mabanja a thanzi. Wakusina khutu ndi nasi. Balala atengesana mama. Ife watu ni kuonera. Pirana kuba ayamba kuulula mama. Itikani muyaluke. Kilala chuma mukatula na bale. Ife sitikulelesani. Jona Marinica watenga anyamata, mupita nawo South Africa, ku COSAFA. Kuiona selection yake imene idayendera, ambiri adayamikira kuti watenga timu yabwino, koma kulinso ena adanena zoti yayi, Ino ndinathu. Tikanatha kuwasiyawa, kutengawa, kusiyawa, kuti at least tione tikamapitiriza magemu athu ena aja amu AFCON aja zitiyendere bwino. So tinayigwera kuno Ethiopia, kuno jonali kugwera. Yeah, unali kugwera. Tinayigwera. We didn't play with purpose, zinkaita kuonekeratu. Tinakafa ku Guinea uko. Iyi nimene anthu amayiona kuti imene ikhoza kukhala mwina njira ya Marinica kuchita chamuna nkuonetsa kuti kodi luso lake penipeni lili pati. Because kuti tiione bwinobwino timu yaku AFCON ija, timu imene ija inali ya Meck Mwase. Kuti tione bwinobwino, ngakhale iye amakhala ngati ali technical director kuthandizira ina larger aspects, koma timu imene ija inali ya Meck. Ndiye tinaona dzulo fielding ya maplayer. You are playing against Lesotho. Lesotho just recently inapanga draw ndi Ivory Coast. Okay, you are playing against Lesotho and mukhala ngati mukusewera game yoti tifuna tidzimaka kwambiri, and at COSAFA, where you have nothing to lose. To lose, yes, if of you're course. Going to attack firstly and then check kuti zimene tikupangazi zitithandiza. Ndimayang'ana kaye defense line. Achimwene, kunali dzibolobosha, dzibolobosha kuti mpira wanzathu ukangotengedwa kamodzi kumayandikira kwa 18 kucha, kukhala ngati kuti ma defender amaniwo ali na magwaya, kukhala ngati kuti miyendo yamanga ndiye ikunjenjemera imeneyi. Kunali dzibolobosha. As a result, tadzichinya tokha kumene kuja. Second half, momoti tibwere tichiteso chamuna, tichinyiretu mofulumira, ayi ndithu, nakachinyisaso chigoli chomvetsa chisoni kwambiri. Mmene amadzachita ma substitutions, Yes, too late. Too late. Okay, if you look at a guy like Peter Banda, mwana uja kaya ni mwana, kaya alibe physique, kaya ni chani, komano mwana uja mwampira. Muzimuona ngati ndiko chanamba zina zake munaona kunena kuti nthawi zonse amafuna machotsera panja. In fact, nthawi zina samalowa kumene. Munapanga note, as good as he is. Nthawi zina samalowa kumene. Okay, game imene ijayo, kwa ine, if we are to play kandi Khuda Moyawa, kandi Gabadinho, ndikumbweresapo mwana uja, creativity kutsogolo kuja ikanachuluka, front 3 ikanachuluka kwambiri. Koma kunapezeka zoti no, kukhala ngati tikukanika angakhale kuipanga unlock defense ya Lesotho. So it doesn't matter kuti mwasunga mpira kwambiri cha mtundu wanji. Kodi amachipa Barcelona kaje? Yeah, inasiya Barcelona imachita nthawi yameyi pano amati bwala chipite kutsogolo. Ati fast, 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 ten, ten. Akutero, to whom it may basi bu apana nkhani. Mwina nthawi ndiyochepa, komano tidakambanso nkhani yake za mkuluyu, kunena kuti ineyo I strongly believe when it comes to kupanga recruit macoach a Flames kwathu kuno, kuli katero anthu amadya pa nkhani izizi. Umadabwa kuti Atuze kufamuko anyamirandu ndi anzawo. Amadya uyuyu ndani? Amagawana ndalama za uyuyu ndi ndani? Umadabwa kuti akuluakulu, koma kuti kochi uyu muti anamuona kuti njani? Gwira. Muti njani? So much as timangana kala kundale, ku football so uku kuliso politics yawo. Utatu uona upeza unaona kuti "Ih, kodi munthu akunkakabira chifukwa chani?" You see them backing. Ukamuchotsa Malawi nzawo mwachipongwe kwa basi. Mwachipongwe. Ndikukabweretsa munthu oti akukhala ngati sakudziwa chimapanga. He knows kuti game iyi, even if we are to apply the fast football, okay, anyamata amene akuyenera kuthamanga ndachina Madinga. Ndiochepa. Ndachina Peter Baka. Ena miyendo yawo makatikati. Ndamene akuyenera kuthamanga. If you are to play the fast football you're talking about, but ukuyika anthu a slow ankumaganiza kuti achita zinthu, and you do that repeatedly. And uyuyu Ngati kuti maplayer kulibe. Uyuyu is another time waster. Uyuyu ndani Malinikayo akuti atuonekera ma resources ochuluka usho, koma utatione tactically, he's very flat. If you ask me, he's very flat. Ndimene akuti alipo amene amatapa naye salary yache. Ndipo tisaone next game ikubwerayi mukumuyambitsa Peter Banda panja. Ayi, people watch, anthu amaona. Justice for Peter Banda. Kumuyambitsa Peter Banda panja game ikubwerayi, ndeti media yanu sikugwira. Even the commentators were like, No, this guy ndamene wasintha game atalowa amenepo." Okay, you are seeing kuti komatu ukhala ngati Stan Devil zamvuta mu game uyi, amaka kwambiri. You have other strikers panja, muchita kuchedwetsa kuti chiukepo uchalowe. Ndayi zinato zimatengera kuti ma striker athu lero ali ndi mwawi kapena ayi, adzuka bwanji. Wina amakhala ndi mwawi ndithu, zigoli kukhala panja paja. Ndimenena kuti nthawi zina kufamu ukuku ndi umene kuli vuto. Chifamu as in chifamu. Do you know we have had ma reports imene kamba za NAM zija, kunena kuti amatha kumapanga instruct coach kunena kuti ayambe Obule. Jonas alowe mmene. Yeah. Personal issues with players at the expense of taxpayers' money. Nzoduka mitu. Ine ndi Jona Pankuku, ndikuthokozeni kuti munali pamenepo kuona program imene ya First Nation. Mwakoma nonse. Well, this is Aubrey Kusakala, Rainbow Television, Katsukuluza. The moment of truth is here. Tibwerezanso lero kunena kuti uyu ndi mzungu, uyu ndi mzungu adalemba nazo ntchito. Wa misala. Eh, sio? Chidankwaleza. Chichi. Umachidziwa? Eh, mzungwa. Ziwa kwambiri. Bye bye. Balala atengesana mama. Ife kwathu ndikuonera. Apirana kuba ayamba kuulula mama. Indikani muyaluke. Kilala chuma mukatula bale. Ife sitikulelezani. Nthawi imene chilungamo chidziyenda se ngati madzi yafika. Kutsukuluza. Tikati kutsukuluza ndiye kuti aina anachapa.